Mi fellow Sierra Leoneans, good morning, good afternoon, good evening. Dis na di Lioness from di North. Fellow Sierra Leoneans, as tide mak di 10th of January 2024. Tide, Sierra Leoneans, a want fɔ kam drɔ di atɛnshɔn of di grassroots, patriotic Sierra Leoneans and members of the mighty APC. A ɔlso, Sierra Leoneans, tide, bifo a de stat ɛn go dip into dis mɛsej tide, a ɔlso want fɔ kam mek wan klarifikeshɔn ɔn di ɔdio we a put awt yɛstade, fɔ lɛ pipul dɛn no se di Lioness, i no wetin i de du, ɛn a no wetin pipul gɛt fɔ insinuate at, ɛn pipul dɛn gɛt fɔ kam afta mi. Bɔt a want fɔ mek una no se a gɛt rizin fɔ ɛnitin we a de du, ɛn fɔ ɛvri ɔdio we a de put awt de, a mek shɔ se a tink bɔt it ɛn a pliz fɔ put am awt. Bifo a de go into di men mɛsej we gɛt fɔ du wit palimɛnt, we gɛt fɔ du wit di ɔpozishɔn na palimɛnt, di kɔmpromayz we dɔn tek ples. Bɔt bifo a de go to da mɛsej, Sierra Leoneans, a want fɔs ɔf ɔl fɔ klia wan tin. Ɛn pipul dɛn we gɛt fɔ kam ɛn kam afta mi bɔt yɛstade ɔdio. A want fɔ mek una no se, yɛs, a go a little bit personal ɔn Minkailu. Bɔt a want fɔ ɛksplen di rizin way a go a bit personal. Na fɔ klia di minds ɛn ɔlso Sierra Leoneans we nɔ ebul fɔ ɔndastand di rileshɔnship bitwin Juldeh Jalloh and Minkailu Mansaray. It is not just a political friendship. It is not just, you know, ɔdinari padi, but they are blood related. So the sooner wi no se these two people are brothers, di mɔ wi go ebul fɔ no, fɔ luk insay ɛn skan dɛn ɛn wach dɛn closely, their relationship. Aw Minkailu de yuz Juldeh Jalloh fɔ dimɔlish di APC ɛn kip am na pawa fɔ mek i go kɔntinyu fɔ bi di lida ɛn kip SLPP na pawa, Maada Bio. Na di intrɛst dis we mek Maada Bio put insay Minkailu Mansaray, bikɔs i no se in brɔda, Juldeh Jalloh, de ebul fɔ gɛt infɔmeshɔn frɔm in yon brɔda. So na bes ɔn dat yɛstade, a tray fɔ kam ɛn tɛl una di rileshɔnship ɛn aw. Sɔmbɔdi go aks, wɛl, way if dɛn tu na brɔda, way Minkailu bi Mansaray? Na dat mek a go a little bit personal in in yon layf, we a biliv se I am not supposed to. But for reasons best known to me, and then also fɔ lɛ pipul dɛn ebul ɔndastand di rileshɔnship, na in mek a go a bit personal. So a want mek una no dat a nɔ de go afta nɔbɔdi. A nɔ bin pasɔnal. A de awt fɔ pɔynt awt issues we de afɛkt Sierra Leoneans. Ɛn a de awt fɔ go afta pɔlitishan dɛn we fil to se na dɛn gɛt Salon, dɛn nɔ go du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. Na dat mek a de na di midia. A nɔ de fɔ go afta nɔbɔdi in pasɔnal layf, whatever layf Minkailu bin dɔn liv ɔ in mama, bɔt a kam fɔ kam ɛksplen lɛ una ɔndastand aw Minkailu bikam Mansaray ɛn Juldeh Jalloh, aw i bi in brɔda, we na tu brɔda dɛn bɔn dɛn ɔl tu. Dat na di rileshɔnship we de bitwin dɛn ɔl tu. Naw a de go to di mɛsej. Sierra Leoneans, you know, the APC party become so lazy and backward, ɛn dɛn alaw dis dɛn tin ya de apin. 5 years, wi no wetin wi dɔn go tru in the hands of the Pauper. Ɛn udat mek ɛvritin we di Pauper sɔksid na palimɛnt by removing 10 parliamentarians? Na di di wok ɔf Chericoco as di lida na palimɛnt. Wi si aw dɛn bit wi parliamentarians. Wi si tide aw dɛn mek dɛn pul parliamentarians dɛn we dɛn wan dɛn de, dɛn nɔ go kɔmprɔmayz. Pipul lɛk Emmanuel dɛn, dɛn pul dɛn kɔmɔt tide. Honourable Emmanuel Congo Town, dɛn fɛt, dɛn bring a deportee we na Chericoco in yon man, we na kresman, dɛn kam gi am simbɔl, tek am na Emmanuel in an, gi am to sɔmbɔdi, to Thompson, we dɛn biliv se Thompson go ebul fɔ kɔmprɔmayz. Dis na bin di fɔs MP dɛn we go na palimɛnt, Mohamed Bangura. These are the first pipul dɛn we Chericoco tɛl dɛn se, "Una go, a de biɛn una." We mek di ɔda dɛn, dɛn ebul kɔnvins di pati afta di kɔmyunike, dɛn go na palimɛnt. So APCians, grassroots, a want mek una stand up and pay attention. Wi alaw Chericoco fɔ distrɔy di pati. Wi alaw Chericoco fɔ rich da lɛvul bikɔs una nɔ bin gri fɔ lisin to di lioness. We a de tɛl una di activities of Chericoco na palimɛnt, we na in Maada Bio bin de yuz, di SLPP bin de yuz, de gi am mɔni fɔ grum ɔda MP dɛn lɛk Abdul Kargbo. We tide, Abdul Kargbo dɔn tek di wok of Chericoco. A nɔ want mek una luk Abdul Kargbo as an innocent man. A want mek una nɔ luk Abdul Kargbo as a genuine man. Abdul Kargbo na di most corrupt, if not even corrupt more than Chericoco. I swear to God, if una nɔ wek ɔp ɛn put yay pan Abdul Kargbo, Abdul Kargbo dɔn rɛdi bak fɔ distrɔy di pati usay Chericoco tap. Naw, lɛ mi tɛl una wetin de go ɔn. Insay December, fellow Sierra Leoneans and APCians, una pe atɛnshɔn, di grassroots, di APC bloggers, una du una jɔb, una lɛf fɔ du curry favour, una lɛf fɔ sɔpɔt dɛn pipul ya kam fɔ kam put mi se una wan skata di pati. Wayl dɛn engage insay di palimɛnt fɔ distrɔy di pati, dɛn una de kam, una de luk to dɛn fɔl fes. These are the people who are responsible today fɔ mek di pati de usay i de. Una no, a lot of una friends, una brothers, una comrades dɛn, dɛn dɔn kil dɛn, dɛn dɔn distrɔy dɛn, all in the name of protecting the interests of dɛn rebel ya we de insay di APC. Bɔt naw a want fɔ kɔl una upon today dat mek una stand ɔp ɛn opin una yay ɛn lɛ wi ɔl bigin blo di trumpet ova Abdul Kargbo fɔ in corrupt activities dɛn we Maada Bio de yuz am. Insay December, Abdul Kargbo, Maada Bio kɔl am, dɛn gi am plɛnti mɔni. Na di sem Team A biznɛs dɛn dɔn go wit na palimɛnt. Di wan dɛn we nɔ de ɔnda Team A, we Abdul Kargbo de share di mɔni we Maada Bio gi am, dɛn dɔn kɔmprɔmayz, dɛn jɔs de na palimɛnt de nɔmɔ fɔ sɔpɔt, I concur, ɔl di bad bad lɔ dɛn we di SLPP de pas na palimɛnt. The APC is part of it under Abdul Kargbo in leadership. Bikɔs dis na in Chericoco bin de du, we si wi, wi de usay wi de so tide. Na di sem tin Abdul Kargbo de du egen. So mi, a nɔ de kip kwayɛt. A no sɔm pipul dɛn go se, "O, yu du dis, yu du dat, yu du dat." But for me, I'm a Sierra Leonean. And me, I love my country. And me today, I stand and speak out for the voiceless. There's a lot of Sierra Leoneans dɛn tide we want fɔ du wetin a de du. Bɔt bikɔs of wetin Maada Bio de du na di kɔntri, i dɔn tek di right of expression tide. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ tɔk. Yu nɔ fɔ grɔmbul. Yu nɔ fɔ se ɛnitin na dis kɔntri. Maada Bio de put yu na tayt ples. So na dat mek a de kɔl tide di lidaship ɔf dis APC we i nɔ yusful. A de kɔl di grasrut mek dɛn stand ɔp ɛn tɛl di lidaship se if dɛn mistek, wi nɔ go aksɛpt am egen. Maada Bio, afta di tripartite committee, wi want an elections we go si Samura Kamara bak to pawa, bikɔs wi strongly biliv se Sierra Leoneans dɛn came out on the 24th of June 2023, dɛn vot overwhelmingly fɔ fri dɛnsɛf frɔm dis shackles, fɔ fri dɛnsɛf frɔm dis ivul man, frɔm dis denjarɔs man we dɔn kam sidɔm, i dɔn go tif pawa. Bɔt because of the help of Chericoco and others inside the APC, dɛn si dɛn nɔ gri fɔ go kampen, dɛn nɔ gri fɔ sɔpɔt, dɛn ɔl bin dɔn sɛl, dɛn bin dɔn an ova ɔl wetin dɛn abop, dɛn se 2028. Na dat mek a de kɔl di grasrut tide. Wetin apin insay Disɛmba 2023, di mɔni we Maada Bio gi to Abdul Kargbo fɔ lɛ gi fɔ bay ɔda MP dɛn, ɛn ɔl di Team A MP dɛn we go na palimɛnt, dɛn dɔn gi dɛn da mɔni. ɛn dɛn ɔl dɔn kɔmprɔmayz. A wan mek una no dat. If una want una biliv, una want una nɔ biliv. Bɔt if una want una pati, una want di APC pati, una want Sierra Leone fɔ gɛt pis, una want fɔ lɛ wi gɛt an ilɛkshɔns, Abdul Kargbo, una fɔ mek am slip, una fɔ mek am rɛst. Wi fɔ de on top of Abdul Kargbo. Dis na di rizin we yu si dɛn sidɔm, Yansaneh dɛn, dis Minkailu Mansaray, dɛn tinap, ivin do dis man, yu no, dis man nɔ bin kwalifay. Di most senior man we sɔpoz fɔ gɛt dis lidaship, dɛn tek am na an, dɛn gi to Abdul Kargbo bikɔs na in dɛn bin dɔn grum. Una pe atɛnshɔn. Sierra Leoneans, una lɛ wi stand ɔp. Di ɔpozishɔn, if yu nɔ kɔmprɔmayz wit di ivul gɔvmɛnt, a swɛ to Gɔd, Maada Bio nɔ go ebul du wetin i de du so. Bɔt bikɔs ɔf wi gɛt wikɛd ɛn gullible pɔlitishan dɛn tide, wikɛd ɛn sɛlfish pɔlitishan dɛn tide, we dɛn nɔ kia bɔt di pipul, they are liars, they are all thieves, dɛn ɔl de kɔmprɔmayz fɔ mek wi kɔntri de usay i de so tide, fɔ ridicule dis kɔntri, fɔ put di kɔntri usay i dɔn de so tide. Pipul de sɔfa na dis kɔntri. Una stand ɔp wit di sɔfara dɛn ɛn tɛl Abdul Kargbo se if i du wetin Chericoco du, i nɔ go sɔksid ɛn wi nɔ go gri fɔ am. So naw, Sierra Leoneans, a dɔn drɔ una atɛnshɔn dat Abdul Kargbo na in na Maada Bio in masinari. Wetin Chericoco bin de du, Abdul Kargbo dɔn go stat am bak ɛn i de pan am. Ɛn if una nɔ pe atɛnshɔn, a swɛ to Gɔd, APC, APC, if una nɔ pe atɛnshɔn to di lidaship, if una kɔntinyu fɔ se, fɔ kam lay, dɛn dɔn pe pipul dɛn na di midia we de kam prɔpaget dɛn. Dɛn dɔn pe pipul dɛn fɔ kam tɛl wi se wi et Minkailu, wi de go afta Minkailu Mansaray. Bɔt Minkailu Mansaray na bad, bad mɔtalman. Minkailu Mansaray, i dɔn kɔmprɔmayz. Minkailu Mansaray tide, i sɛt in mɔt. As a lida, i nɔ de ebul kam fɔ tinap ɛn tɔk fɔ dis pɔlitikal pati. Ivin as dɛn yon lida, dɛn yon lida we mek dɛn, we dɛn sav insay 10 years, dɛn de ɔnda Ernest Koroma. Dɛn sav dɛn, Ernest Koroma, dɛn de luk am tide, dɛn de trit am di kayn dɛn de trit am so. Minkailu nɔ ebul fɔ pul vɔys. Dɛn yu gɛt sɔmbɔdi we dɔn kam tinap se Minkailu nɔ fɔ tɔk bikɔs di kes de na kɔt. Una wek ɔp, Sierra Leoneans. De waya, dɛn de manipulet wi. Na manipuleshɔn dɛn de du. Dɛn de kam, wi we de tɔk, mek una luk wi lɛk fɔ se wi bad, na wi nɔ want pis. Lɛk se na wi nɔ want pis insay di APC, na wi de sɛt faya. Bɔt fɛlo Sierra Leoneans, a wan lɛ yu go sidɔm wit yu yon kɔmɔn sɛns. Lɛ yu no se wetin de go ɔn insay di APC, nɔto majik Maada Bio gɛt. Na pipul dɛn insay di APC, dɛn de sɔplay di infɔmeshɔn, dɛn de wok wit Maada Bio fɔ distabilayz, bikɔs if nɔt dɛm, nobɔdi ɛls. Pe atɛnshɔn. Fellow Sierra Leoneans, wi ɔl de si di lɛta we de go arawnd fɔ lɛ Abdul Kargbo, David Sengeh ɛn sɛvin ɔdas fɔ go na Amɛrika. Dɛn se dɛn fɔ go mit fɔ di MCC mɔni. Dɛn want di mɔni. Wɛl, tide, Sierra Leoneans, lɛ wi tɛl una dis, dat dɛn pipul ya we una sɔpɔt, di rizin we mek Abdul Kargbo dɛn, Chericoco dɛn de sɔpɔt di PR sistɛm na palamɛnt, na fɔ mek dɛn sidɔm se, dɛn go tɛl ɔs se dɛn nɔ vot fɔ wi o, wi na di pati na in gi wi. Bɔt di vɛri pati we gi dɛn simbɔl, we put dɛn usay dɛn de so tide, dɛn de sabotaj di pati naw. Naw dɛn de ɔndamayn di pati fɔ dɛn yon sɛlfishnɛs. Naw Abdul Kargbo ɛn David Sengeh, dɛn de go na Amɛrika naw fɔ mek i go luk lɛk fɔ se ɔl wetin de apin na Salone, na onli sɔm disgruntled APCian dɛn, na lay wi de lay. Dɛn se pis de bitwin APC. Una rimɛmba Chericoco, i go na Nigeria. We dɛn go na ECOWAS, Chericoco tinap, i se pis de na Salone. Ɔntil we wi dɔn blo di trɔmpɛt, wi go afta am. Bɔt by then, the deed has been done. The damage has been caused already. Wi ɔl si Chericoco go na ECOWAS tu tɛm. Na dis na di wok we i bin de wok fɔ Maada Bio fɔ di SLPP. Tide, Abdul Kargbo dɔn tek di sem rut. Naw a de kɔl di pati lidaship dat wi nɔ de at pis, dat Maada Bio rɛdi fɔ distrɔy. Wi de in the midst of a tripartite fɔ lɛ wi fɔm am, fɔ lɛ wi go into the findings of these elections. I dɔn go arɛst di lida ɔf dis pati, we lid dis pati, we lid dis kɔntri, a prɛsidɛnt we lid dis kɔntri fɔ tu tams, no gɔn, no shɔt, no sojaman nɔ pared na strit fɔ go arɛst ɛnibɔdi. Nɔbɔdi, dɛn nɔ imprizin no pɔlitikal prizina. Ɛvribɔdi, i kam, i and ova 2018 peacefully. Tide, luk usay i de. Ɛn di pati lidaship, dɛn ɔl de sidɔm, dɛn de wach, dɛn de molest ɛn destroy the image of a leader. No mata wetin apin, no mata wetin de bitwin una, bɔt wi nɔ go alaw fɔ lɛ a neba kam fɔ kam disiplin yu pikin na yu os. No mata wetin Ernest Koroma du to una, no mata wetin una gɛt agens Ernest Koroma, especially yu Minkailu, yu dɔn tɔk am in several places se Ernest Koroma go pe bikɔs Ernest Koroma dɔn fel yu. Ɛn tide, na in mek yu dɔn de naw wit yu brɔda, Juldeh Jalloh, fɔ destroy the former president. Yu fil to se wetin de du Minkailu Mansaray, i de go scot-free? Yu fil se i nɔ go pe fɔ dis? No mata wetin apin bitwin yu ɛn yu bɔs, this is something, na in-house thing we wi go sidɔm ɛn sɔlv am, bɔt yu nɔ go alaw di ɛnimi fɔ kam destroy and destabilize this nation. Yu fil se na Ernest Koroma una de destroy? Na Salon una de destroy. Bikɔs if ɛnitin apin tide to dis man, fellow Sierra Leoneans, we all go pay the price. So for that reason, a de kɔl ɛvri APCian, ɛvri Sierra Leonean patriotic pipul dɛn we want fɔ si pis na dis kɔntri, we want fɔ si Maada Bio go ɛn wit in denja. Lɛ wi stand up and put a stop into wetin de go ɔn na Sierra Leone. If wi kɔntinyu wit di sycophancy and hypocrisy, wi ɔl go sɔfa na dis kɔntri. Sierra Leoneans, una chenj una mentality. Di we una de tink, supporting a political party we dɔn destroy yu, supporting a political party just bikɔs na de yu papa ɛn mama lɛf yu. Yu gɛt a mind of your own fɔ mek a decision ɛn no se dis pati, a bin de sɔpɔt am, bɔt wetin de go ɔn, a nɔ go sɔpɔt pati. A go stand wit Mama Salon. Na dis sɔm ɔf wi de du. If yu si tide wi de go afta pipul dɛn insay di political party usay wi se wi bilɔng, nɔto bikɔs wi et dɛn, nɔto bikɔs wi want fɔ destroy dɛn. Na because of their activities, their anti-party activities and the destruction we de tek ples na di kɔntri. Na dat mek wi de stand ɔp. Wi nɔ de go criticize wetin wi nɔ sabi. Wi de go insay wi yon pati. Dɛn si wi tide as ɛnimi, se wi want fɔ destroy di pati, na wi want fɔ destabilize di pati. Bɔt a de kɔl to di grassroots, lɛ una no se wi we de pɔynt awt di tin dɛn we di pati dɔn engage wit di ɛnimi, na wi una fɔ fala ɛn na wi una fɔ lisin to, ɛn mek una du wetin wi de tɛl una fɔ du. If una nɔ du am, fellow Sierra Leoneans, na bifo una fes, Maada Bio go skata di SLPP, di APC. Maada Bio go destroy di APC. I go crumble di APC. Dɛn tumara, una go gɛt unasɛf fɔ blem. So this is the time lɛ una ɛp Abdul Kargbo. Abdul Kargbo de go wit David Sengeh. Ɛn we i de go wit David Sengeh, dɛn de go pretend as if wi gɛt pis. Dɛn de go pretend as if there is no problem. Dis na in mek dɛn fɛt fɔ mek dɛn go na palimɛnt so dat dɛn go ebul fɔ go fɛt fɔ dis MCC mɔni. Lɛ wi ɔl stand ɔp. Una we de na Amɛrika, wi de aks una tide, mek una stand on wi behalf ɛn tɛl di American government ɛn tɛl di MCC, tɛl Joe Biden that dis mɔni, i bilɔng to Sierra Leoneans, i nɔ bilɔng to di SLPP gɔvmɛnt. Wi nɔ gɛt gɔvmɛnt at the moment. Maada Bio nɔ win ilɛkshɔn. Maada Bio, usay una dɔn se, no mata wetin, di APC go jɔyn di SLPP fɔ gɛt da mɔni, wi de kɔl on the international community that on no account dɛn rilis dat mɔni. That money is for Sierra Leoneans. And as we speak, we do not have a legitimate government in our country. We do not have a democratic government in our country. And America, as the father of democracy, we Sierra Leoneans, we are pleading with the MCC that on no account there is no delegation that will go and speak on our behalf. They are basically going for their own interest. It's the money they want to spend it on their personal businesses, not on the country. So we are asking the MCC and the American government not to release that money. We are asking the American ambassador to speak on behalf of Sierra Leoneans, that what he said at the AYV, that there is no government until constitutional rule return to Sierra Leone, before that money come to Sierra Leone. Not under this illegal and illegitimate government. There is no amount of delegation that will make them release that money. So a want mek di pɔblik no aw Abdul Kargbo dɔn jɔyn di enemies fɔ destroy di APC. Abdul Kargbo na traitor. Abdul Kargbo na a destructive mɔtalman. Lɛ wi nɔ alaw Abdul Kargbo egen mek i destroy usay wi dɔn de, lɛk aw Chericoco du. So it is time that the grassroots of the political party, mek dɛn stand up ɛn mek dɛn bigin blo di trumpet, mek dɛn bigin go afta Abdul Kargbo. That on no account wi alaw Abdul Kargbo. Na dat mek dɛn pul di lidaship to Aaron, dɛn gi am to am, bikɔs na in dɛn bin dɔn grum. Usay Chericoco stɔp, na de in fɔ stat, fɔ si se Maada Bio kɔntinyu in 5 years. If Maada Bio de du wɛl, wi nɔ gɛt prɔblɛm. Bɔt tide luk wi kɔntri. Ɔmɔs fɔ a bag of rice? Ɔmɔs fɔ gari? Ɔmɔs fɔ pamayn? Go na makit. una di uman dɛn. So na dat mek a de kɔl on the leadership of the APC and the grassroots. Lɛ una stand up against dɛn ivul wan we de insay di pati. Na dɛn de gi man, dɛn de opin di mɔt fɔ Maada Bio. Dɛn de opin di mɔt fɔ di ɛnimi. If yu si Maada Bio ebul fɔ go ɛn du wetin i du to Ernest Koroma, na wetin Minkailu dɛn du, na di arrangement, na dɛn sɛt dis tebul tide. So una pe atɛnshɔn. The next thing, fellow Sierra Leoneans, we a want fɔ elaborate on, ɛn a want mek una pe atɛnshɔn on dat. Una si, di lidaship batul we dɛn bin gɛt, we dɛn se Samura in tɛm dɔn dɔn. We wi ɔl si aw dɛn go na imajɛnsi mitin, dɛn se dɛn fɔ pul Samura, dɛn leta dɛn tɔn am arawnd se dɛn want fɔ go mek Samura in tɛm, so dat afta di tripartite ɛn si wetin di outcome go bi, dɛn dɛn go chenj a lida. Bɔt wetin Samura du? Samura se i nɔ want egen fɔ bi lida bikɔs in tɛm dɔn dɔn, ɛn i nɔ want fɔ tampa wit di kɔnstityushɔn ɔf di 1992 kɔnstityushɔn ɔf di pati. If na so di kɔnstityushɔn de se, way una fɔ du dis? Mi na flag bearer. A stil de on course fɔ fɛt fɔ mi rizɔlt. A nɔ satisfay wit di rizɔlt. Di wɔl nɔ satisfay wit di rizɔlt. Ɛn di pipul ɔf Sierra Leone we vot fɔ mi, dɛn nɔ satisfay fɔ di rizɔlt. Ɛn a dɔn gi misɛf ɔp fɔ fɛt fɔ di rizɔlt unto the end. So na da pozishɔn de a tek as a flag bearer we de fɛt fɔ in pozishɔn. Bɔt di lidaship, a nɔ go tek am. Una no wetin mek Minkailu dɛn mek a U-turn on dat we? Bikɔs Minkailu dɛn bin dɔn rɛdi fɔ go afta Samura Kamara. Dɛn bin dɔn rɛdi fɔ tek Samura go na kɔt. Bɔt di intanashɔnal kɔmyuniti, personally the Americans, dɛn pas tru di American ambassador. Dis, una plɛnti nɔ no. Una jɔs fil se na di tɔk we wi tɔk. Nɔto wetin wi tɔk nɔmɔ na di soshal midia o. Dan de, i jɔs ad nɔmɔ naw. Bɔt Minkailu, if na lay a de lay, dɛn kɔl yu personally, di intanashɔnal kɔmyuniti kɔl yu. Se if yu mistek ɛn tɔch usay dɛn dɔn fiks. I se if yu nɔto a lida we fɔ lid dis pati ɛn si se dis tripartite go tru ɛn wi si di outcome ɛn wok on the outcome. Minkailu, ivin frɔm di ilɛkshɔn ɔf 2023, Minkailu na di fɔs man we se wi de boycott. We Samura se i nɔ want yɛri dat. Bɔt leta ɔn, Samura sɛf bin want fɔ boycott. Na di American ambassador and also the EU and the international community se on no account di APC boycott. Ɛn wi ɔl si chairman of the African Press, Ibrahim Fofana dɛn, dɛn ɔl bin de na di midia. Sɔm ɔf wi, wi bin fil se di boycott go mek natin. Bɔt dɛn we dɛn gɛt sɛns, dɛn we dɛn sabi pas wi, dɛn kam. Chairman, the African Press, Chairman Bah, i de na di air, i de na ɔl platfɔm fɔ tɛl di APC se on no account dɛn boycott. Ibrahim Fofana in platfɔm de wit Koita dɛn ɛn Cashbox. Dɛn ɔl se on no account dis ilɛkshɔn i fɔ go ɔn, no mata wetin apin. Bɔt dis na bin di plan Chericoco, Abdul Kargbo ɛn Minkailu Mansaray fɔ boycott, because this is their plan. If una bin yɛri we Fatima Bio de na Amɛrika, i tɔk se, o, Maada Bio gɛt fɔ go unopposed. This was their plan, but that plan was aborted by the international community bikɔs na dɛn intervene, na dɛn tɛl Samura se no boycott. This is how Laurent Gbagbo win election, because the opposition boycott. So dɛn nɔ want fɔ si dat egen. No mata wetin di sityueshɔn gɛt fɔ bi, lɛ wi go ɛn wi si. Ɛn wi dɔn go, wi si se Samura win dis ilɛkshɔn. Wi si se di pipul ɔf Sierra Leone, they were willing to vote to put the APC back to power. But because of the actions of Chericoco, Abdul Kargbo dɛn, Minkailu Mansaray dɛn, dɛn ɔl bin dɔn de wit di opposition. Dɛn bin dɔn rɛdi fɔ kil Maada Bio. Dɛn sidɔm, dɛn go kil Mahawa, dɛn go kil Wet Boy, dɛn kil pipul dɛn. Dɛn nɔ ebul kam fɔ se sɔri. Tide wi de si dis Yansaneh de go se sɔri fɔ sojaman dɛn we Maada Bio kil. We na Maada Bio sɛf na in sɛt di stej se i se coup fɔ kil pipul dɛn. I kil dɛn dɛn fɔ kil. Dɛn de go se, o, na coup. Yansaneh de go approve, de kɔl Maada Bio na di mitin we dɛn kɔl wit PPRC. I se, His Excellency, Gɔd distrɔy yu, Yansaneh. Yu go day wit dementia, yu Yansaneh. Fɔ kɔl Maada Bio His Excellency. If Maada Bio na His Excellency, Na dis na di ɔda tin we di APC pipul dɛn, dat dɛn de go na ɛni mitin, dɛn de kɔl Maada Bio His Excellency. Dat in a sense, sɔm ɔf wi we nɔ styupid, wi no se sɔm ɔf di lidaship dɛn, dɛn dɔn aksɛpt Maada Bio. Na onli di prɛshɔ we wi de put pan dɛn. Bɔt wi go tɛl una se na wi are the government. If wi nɔ aksɛpt Maada Bio, Minkailu, ilɛk una aksɛpt Maada Bio, di wɔl nɔ go aksɛpt Maada Bio, bikɔs di wɔl de luk ɔp to wi. Nɔto aw una adrɛs Maada Bio, na aw wi aksɛpt Maada Bio, wi Sierra Leoneans. A wan lɛ ɛvribɔdi no dat. Wɛda di APC lidaship we de, di kɔrɛnt wan, dis kruk wan, dis Team A, we de, na dɛn go sidɔm, dɛn ilɛkt dɛnsɛf. Wɛda dɛn aksɛpt Maada Bio, wi Sierra Leoneans, as long as we are not pleased, all fellow Sierra Leoneans, lɛ wi de usay wi de, lɛ wi ol usay wi ol, lɛ wi kɔntinyu fɔ prɛs. Wi de prɛs ɔntil Maada Bio i gɛt apprehended ɛn lɛf wi kɔntri ɛn gi wi pis. So a wan mek una no dis se di intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn kɔl Minkailu, bikɔs gɛs wat? Maada Bio, i dɔn tɛl Minkailu se mek dɛn go na kɔt. If Samura nɔ gri fɔ lɛf, mek dɛn push Samura na kɔt. Mek dɛn lɛf di kɔt na in an. Bikɔs di kɔt, lɛ Minkailu nɔ wɔri. Dɛn go si se Samura nɔ go ebul fɔ pɛnitret. Bɔt na in intanashɔnal kɔmyuniti wan am. So naw Minkailu, his hands are tied. I nɔ go ebul fulfil Maada Bio bikɔs di intanashɔnal kɔmyuniti de ɔntɔp ɔf in ed. Na dat mek yu si naw wetin dɛn want fɔ du, dis tripartite committee we dɛn dɔn fɔm, frɔm we dɛn fɔm am, mi fɛlo Sierra Leonean, te tide, dɛn nɔ ebul fɔm di tɛknikal tim. Dɛn nɔ ebul, dɛn de drɛg dɛn fut, dɛn de mek dɛn se fɔnd nɔ de, mɔni nɔ de. Na dis de go ɔn o. So a de kɔl upon di APC blɔgas. Una fɔgɛt fɔ difɛnd dɛn pipul ya. Una lɛf fɔ kam tɔk na di midia abawt wetin de go wit Bai Mahmoud. E, Bai Mahmoud, I swear to God, na Maada Bio in pikin. Na lay dɛn de lay. We Maada Bio bin de pe Bai Mahmoud in chɛk fɔ go gi to Ben Kaifala, i nɔ bin no se i gɛt fɔ pe fɔ dat. I nɔ bin no se we i mɛn snek insay os, di de we i fɔgɛt fɔ rut in tit, i de tɔn fɔ bɛt yu. So Bai Mahmoud bin fil se na lɛk Maada Bio lɛk am. Bai Mahmoud bin fil se na APC bin de bitre. Dɛn se when you point your finger to someone, remember the four is directly to you. So when Bai Mahmoud was doing all this conspiracy for his own political career, dirty political career, i bin fil se na APC i de distrɔy. I nɔ bin no se na insɛf i dɔn go plɛg. Na di plɛg we i go plɛg insɛf, na Maada Bio. A de tɛl una, una aks Ade Macaulay, una aks di wan dɛn we bin de na di ACC. If they are truthful to themselves, dɛn go no se wetin Lioness de tɔk tide na di trut. Na Maada Bio insɛf sɛf, na in sayn da chɛk we Bai Mahmoud go pe da mɔni. Bikɔs na Bai Mahmoud dɛn bin want fɔ yuz. Dɛn se Bai Mahmoud na in vɛri klos to di fɔma prɛsidɛnt. Na in vɛri klos. I no plɛnti abawt di APC. So i go ebul fɔ ɛksplen am to dɛn. Na in mek dɛn pe Bai Mahmoud. I pe Bai Mahmoud in mɔni to di ACC. Bai Mahmoud, we de na Pademba Road, na prizin so. I nɔ sik o, natin nɔ du am. Yɛstade, a dɔn sɛn, dɛn dɔn kɔl mi. Dɛn se na lay o, na fɔm dɛn de fɔm. So una stɔp fɔ kam bigin tɔk se, Comrade Bai Mahmoud, i nɔ wɛl. Una stɔp dis. There are things we wi fɔ kam ɛn tɔk abawt. Una fɔgɛt abawt Bai Mahmoud. Bai Mahmoud, i de wit in famili. Na in famili, na in kɛr am go de. So mek dɛn tɔk am, na famili kes. Wetin wi de tɔk ya, na bɔt di kɔntri tide. Na bɔt wetin de go ɔn na wi kɔntri, bɔt di po mami we de go na fam, bɔt da po, da bɛga we de na Cotton Tree, da bɛga we de go sidɔm bifo mɔsk, we i nɔ sɔpoz fɔ bɛg, da kripul, da mumu, da blɛnyay mami, we gɔvmɛnt sɔpoz fɔ luk afta. Na dɛn wi de tɔk fɔ tide. Di wan dɛn we nɔ gɛt nɔbɔdi fɔ tɔk wit, di wan dɛn we nɔ gɛt pɔlitikal kɔnɛkshɔn. These are the people wi fɔ stand fɔ. Ɛn na dɛn mi Lioness stand fɔ tide, fɔ tɔk fɔ mi pipul dɛn, fɔ ɛdyuket dɛn, mek dɛn no wetin de go ɔn. Se Abdul Kargbo na di gretɛst ɛnimi naw na palamɛnt. I dɔn kɔmpromayz. Naw ɛvri dam lɔ we dɛn si dɛn de na pawa, dɛn nɔ kia o. Ɔl wetin dɛn kia, as lɔng as dɛn de mek mɔni, they are happy with their families. Dɛn don't care wetin de go ɔn na di kɔntri. A wan mek una no dat. So APC bloggers, these are the things you guys should be coming out to talk about wetin de go ɔn. We si Lioness sidɔm so, mi yay, i de na di bɔl. We si Lioness sidɔm so, ɛvritin we a de tɔk, una tek pɛn ɛn pepa ɛn rayt am. If una ignɔ am, unasɛf go no se, e, Lioness bin tɔk am. In fakt, dat na fɔ se, a tɔk am fɔ 5 years bɔt Chericoco, bɔt dɛn pipul ya, una nɔ lisin. Leta ɔn, una kam ɛn se Lioness bin tɔk am. A nɔ want egen una kam se, o, Lioness bin tɔk am. Abdul Kargbo dɔn kɔmpromayz. Abdul Kargbo, i dɔn gɛt go Team A na palamɛnt. Ɛn we palamɛnt de so, there are things we Abdul Kargbo go de tɔk abawt. I nɔ de tɔk abawt dɛn. I nɔ de tɔk abawt dɛn bikɔs Maada Bio dɔn sɛt dɛn mɔt, i dɔn gi dɛn mɔni. Una pe atɛnshɔn, APCians. There's one more thing a una no se di tɛknikal tim we fɔ go pan dis tripartite committee, ever since, dɛn nɔ ebul fɔ fɔm am. Ɛn di SLPP nɔ du natin o. So di APC, dɛnsɛf de pan dragged foot. So Minkailu Mansaray, a de urge yu naw dat, bɔt as a de spik, fellow Sierra Leoneans, tide di 22, ɛn tide di 10, dɛn dɔn kɔl emergency meeting na pati ɔfis. Usay dɛn go go mit so dat dɛn go ebul fɔ go ɛn fɔm dis tɛknikal tim. Dɛn de go mek a NAC mitin. So na in mek a de tɛl una se dɛn NAC mɛmba ya, yu APC bloggers, yu we se yu de blɔg fɔ APC, yu we se yu de tɔk fɔ APC, yu de tɔk fɔ Salone, yu de tɔk fɔ jɔstis, yu de tɔk fɔ pis. These are the things we should be asking the party, nɔto fɔ kam difɛnd dɛn individual bikɔs dɛn dɔn gi una mɔni. Lɛ wi tɔk bɔt di tin dɛn we fɔ si APC out of this terrible dilemma we dɛn dɔn put wi. It is time now, da rop we wi gi to Chericoco, wi nɔ fɔ gi am to Abdul Kago. Wi nɔ fɔ alaw dɛn, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ du dis tin to wi. So many souls dɔn go. There are so many we de in hiding today. So many Sierra Leoneans dɔn rɔnawe to na dis kɔntri. So many peaceful, our ex-combatants dɛn, we jɔs bikɔs dɛn sav ɔnda Ernest Koroma, dɛn dɔn kil kil dɛn. So dɛn dɔn imprison dɛn. So dɛn de on the run. Are we not thinking about all these peaceful Sierra Leoneans dɛn we sav dis neshɔn tide, we Manda Bey de go afta dɛn? Una lɛ wi pay attention on the real things. Stop defending Minkailu Mansaray. Minkailu nɔ wan no bɔt yu. I pe yu fɔ lɛ i mek i kam luk gud na di midia. Bɔt wi de tɛl una se, bikɔs Manda Bio dɔn assure Minkailu Mansaray se i fɔ kɔntinyu fɔ pursue Samura Kamara. A de tɛl una dis, una de kam difɛnd se dɛn de gud, dɛn de gud. I swear to God to dis mɔnin, fellow Sierra Leoneans, Minkailu, Manda Bio dɔn pe am, Manda Bio de na in nɛk. I se dɛn fɔ kɔntinyu fɔ go afta Samura, bikɔs if dis tripartite we i go ɛnd, we dɛn go se ilɛkshɔn, lɛ Minkailu tek di pati ɛn boycott da ilɛkshɔn de, bikɔs da ilɛkshɔn de, na in de si Manda Bio out of power. So, fellow Sierra Leoneans, dis na in de go ɔn insay di APC, bitwin di APC, Juldeh Jalloh ɛn Minkailu Mansaray. Dis we a de tɛl una so, if una fil to se a jɔs want fɔ kam pɔyz Minkailu Mansaray, na una biznɛs. Bɔt if una no se dis, i de distrɔy di APC, naw una nɔ tek ɛni mɛsej we a de tɛl una, una nɔ tek am for granted. Una stand up and act on am. Una de ɔn Minkailu. Una tɛl Minkailu se, "Pa, wi lɛk yu, wi lɔv yu. Na in mek wi put yu de. Ɛn if yu nɔ du wetin wi aks yu fɔ du, yu se yu de sabotage di pati, na wisɛf wi go afta yu." And that's what we should be doing, and that's what we'll be telling, bikɔs Manda Bio dɔn ledɔm pan dis man. I dɔn de afta am. I want mek i du dis. So, fellow Sierra Leoneans, wi nɔ want si wa na dis kɔntri. Manda Bio want fɔ bring wa. Wetin Manda Bio de du? Wetin Abdul Kago dɛn fɔ de tɔk na palimɛnt? Na fɔ tɔk bɔt aw Manda Bio dɔn capture di ami, aw Manda Bio dɔn capture di sikyɔriti, aw Manda Bio dɔn mek a state capture. Bikɔs Manda Bio no se i go lɔs dis. No mata wetin Manda Bio du, Manda Bio de go, bikɔs Amɛrika dɔn tɛl dɛn se di tripartite, di outcome, dɛn de wok on the outcome. If the outcome say we should go for election, which that's what's gonna happen. Bikɔs Amɛrika dɔn tɛl ECOWAS, i dɔn tɛl Tinubu se di Sierra Leone, na in gɛt fɔ mek ECOWAS skata. Dɛn go distrɔy ECOWAS if dɛn nɔ du. Bikɔs so many things dɔn go ɔn na di rijɔn. Bɔt Sierra Leone, dɛn dɔn se i fɔ bi di turnaround of ECOWAS. I fɔ bi aw ECOWAS fɔ kam bak to their senses. Because they cannot able fɔ si wa all over the place na di wɔl. So, fellow Sierra Leoneans, una lɛ wi stand togɛda, APCians, lɛ wi kɔntinyu di fɛt, lɛ wi kɔntinyu dis batul. Se Manda Bio, i nɔ go win dis batul. We will win this battle, my fellow Sierra Leoneans. A nɔ want fɔ mek dis ɔdio lɔng. A want gi una a second audio because there are more things a want fɔ, very important, we a want fɔ elaborate on. We a want una gɛt dis Wednesday mɔnin fɔ no se di lioness, I am on the ground. I am working hard. I am working assiduously. I am working sleepless nights fɔ mek shɔ se a gɛt di kɔrɛkt infɔmeshɔn we una sɔpoz fɔ no ɛn lɛ una akt. Una de na di grɔn. So mi de sɔplay una di infɔmeshɔn we una sɔpoz fɔ no, we dɛn de ayd pan una, so dat una go ebul akt as yut, as grassroots, we una dɛn una gɛt dis pɔlitikal pati. So fellow Sierra Leoneans, Dis mɔnin, a want fɔ mek una no se Minkailu Mansaray, man dɛn we dɔn ɛng pan am, se wɛn di tripartite ɛnd, wi fɔ bɔykɔt. Wi rɛdi fɔ bɔykɔt? Wi go lisin to Minkailu, wi rɛdi fɔ vot. So ɛvribɔdi gɛt rɛdi yu votas ID kad fɔ vot bak Samura Kamara, we go bi prɛsidɛnt in June 2024 by the special grace of God. Wi nɔ de go 2028 o, wi de insay dis 2023 ilɛkshɔn ɔntil wi si Maada Bio out of power by the special grace of God. Not by power, not by might, but by the grace of God, this mountain will move. Dis na mi mɛsej. Una stay blessed and God bless Mama Salon. Mi na di lioness from the north.